Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Musim hujan, warga pun diminta harus lebih waspada terhadap kesehatan dengan menjaga kebersihan lingkungan, apalagi sampai menimbulkan populasi nyamuk nang berakibat demam berdarah. Selain itu, warga jua diminta untuk menguras wan membersihkan bak mandi untuk menghindari penyakit demam berdarah. Musim hujan, warga pun diminta harus lebih waspada terhadap kesehatan dengan menjaga kebersihan lingkungan, apalagi sampai menimbulkan populasi nyamuk nang berakibat demam berdarah. Wakil Ketua DPRD Banjarmasin Arufah Arif maitakoni Prima TV tengah hari Selasa 4 Desember 2018 meminta Dinas Kesehatan menghimbau wan mensosialisasikan pencegahan kepada seluruh warga, terutama kebersihan lingkungan. Pada musim hujan nang mulai terjadi wayahini, serangan demam berdarah akan datang, sehingga dibutuhkan langkah untuk pencegahan. Politisi P3 ini pun meminta warga untuk memperhatikan sumber-sumber genangan banyu pada lingkungan rumah, sebab bila dibiarkan akan menjadi wadah munculnya nyamuk nang berbahaya tersebut. Selain itu, warga jua diminta untuk menguras wan membersihkan bak mandi. Bila sabarataan warga sudah menjaga kebersihan, maka penyakit demam berdarah akan terhindar. Arufah Arif pun meminta puskesmas nang berada di Kota Seribu Sungai ini untuk selalu mengingatkan warga untuk menjaga lingkungannya agar terhindar dari penyakit demam berdarah nang sangat membahayakan ini. Jadi terkait musim ini, mungkin kalau dari Dinas Kesehatan ini kan perlu ini memantau, ya kan, perlu memantau kalau misalnya aja ada DBD, tentunya ini harus disikapi. Mudah-mudahan Dinas Kesehatan khususnya puskesmas-puskesmas yang ini segera bisa melaporkan ke ini, ke Dinas Kesehatan kalau ada masyarakat yang kena DBD, maka itu akan bisa ditindaklanjuti dengan penyemprotan atau apa oleh Dinas Kesehatan. Untuk warga tentunya ini kan harus berhati-hati, berhati-hati, jangan sembarangan misalnya makanan atau minuman yang tidak jelas anunya, apa, yang tidak jelas asalnya. Mudah-mudahan ini menjadi musim hujan ini menjadi berkah aja lah buat masyarakat Kota Banjarmasin lah, jangan sampai jadi penyakit, ya kan? Memasuki bulan Desember 2018, terdapat satu korban nang terserang nyamuk demam berdarah dengue, wan korbannya dirawat di rumah sakit. Dinas Kesehatan pun melakukan pencegahan dengan mengoptimalkan puskesmas wan ketua RT untuk melakukan sosialisasi menjaga lingkungan.